Пара очи. Сзади. Пара очи, ажи. Пара очи. Пара очи, ажи. Амаше, рыба. Пара очи, ажи. Да какая разница? Зима, лето. Мы все знаем, что ты туда полезешь, так что не выёживайся. Пара очи, ажи, ба. Ну, это ты зря сделал. Ажи. Ай-яй-яй-яй-яй. Животное, ты слышал? Пара очи, ажи, чуе. На-на-на-на-на-на-на. Хапа их. Ях. Я смотрю, жулик неплохо так обустроился. Ажи, пара очи, хана ванила. Пеша, пара очи, ажи. Чёрт, закрыто. Пара очи. Давай, Дарона. Ла-ла-ла-ла, ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла. Ха. Ла-ла. Пара очи. Красава, ужин нам нашёл. Пара очи, а я шо? Пара очи, пара очи, рыба, кушать хочет. Пара очи, ажи. А пара, ага, пара очи, ажи. Пара шакана и актива. Активи. Вот упырь. Ах ты, сапай! Алло, папа. Алло. Пара очи, пара очи, ажи. Пара очи, это чего ажарш? Пара очи. Где чего? Пара очи. Пара очи, ажи, бра. Не. Пара очи, ажи. А чего, пандиха? За что? А чего? Пара очи, ажи. Ням-ням. Ням. О. Ха. О, пара очи, ажи. Мне кажется, жулик сюда не скоро вернётся. Ну что, животное, будем теперь жить тут. Ажи.